paket konser 1 akan kita pasang di mobil Innova Ribbon. Nah, untuk produk-produknya di sini ada stiker Flip to Way series Exodus khusus untuk Toyota dan sudah plug and play. Untuk kotak audionya kita pasang prosesor Pandora VVR 2.4 dan subwoofernya nih, subwoofer kolong VX 8.2A dan subwoofer ini dia sudah aktif. Kita langsung lihat proses pemasangannya. Sekarang kita lagi proses pemasangan di prosesor VVR 2.4 dan untuk subwoofernya juga lagi proses pemasangan nih VX 8.2. Sekarang kita lihat proses pemasangannya dan standby buat dengerin hasil tuningnya sekeren apa. Untuk pemasangannya kita pasang dengan kabel set dari Venom nih guys, jadi udah pasti aman. Oke gak Bang Ujang? Mantap gak?